Hokosia he taimi ʻo e talaʻofa ko e faiʻaho ʻo e Penitekosi naʻe fakataha ai. Ko e 96 mita lōloa, kātaki, naʻe ʻi ai e hiva lotu hotau ʻEiki. Hokosia he taimi ʻo e talaʻofa ko e faiʻaho ʻo e Penitekosi naʻe fakataha ai. Naʻe ulo mai e matangi mālohi, ki he fale naʻa nau ʻi ai. Pea ʻiloange ne hāʻele longolongo, ka nau fonoanga mo e ulo ʻo e maama. Fifili e fakataha he ngaahi akoʻanga. Loto mai he hā, ka nau lave fala. ʻI he pongipongi ʻuluaki Sāpate ʻo e māhina tumutumu ʻo e taʻu. ʻA e māhina ʻoku tānaki ʻa e tuʻunga ʻo e tuʻusietaʻu ʻo langi na. Ko e taʻu faka-Penitekosi. Ko e talaʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻoku ʻikai te ne hanga ʻo foaki fakakongokonga ka ʻoku ne huhua hono kotoa ke ʻinasi ai e tangata kotoa pē. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi langi taupotu. Ko ia naʻa ne ngaohi e langi mo māmani. Pea mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi naʻe pekia, pea feia ʻia Ponitusi Pailate. Toetuʻu he tolu ʻo e ʻaho pea hākeakiʻi ia ki he langi. he ʻaho ʻoku mau fakamanatu he pongipongi ni. Ko ia ʻoku fakafetaʻi homau laumālie mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate kimautolu. Malu pea hao e siasi, mālō ʻoku laumālie pē ngaahi tuʻunga koula, mālō ʻoku laumālie pē Sēpeti kae ʻumaʻā siʻona fale. Malu mai kātoa kae ʻumaʻā e fale fatongia pea mo e lakanga. ʻOku laumālie pē tangataʻeiki palesiteni mālōlō kae ʻumaʻā e fānau mo e fanga makopuna. Fakatapuaki e Lēveli Nota kae ʻumaʻā e kau faifekau pulu mālōlō kae ʻumaʻā e ʻAfitau. Mālō he fakatapuaki lelei ʻo Sanitilala, Filimote, fakalavelave fatongia kae ʻumaʻā e seisi, kau faifekau vāhenga ʻi Kolomuʻa. Mālō e foaki ivi ʻa e ʻOtua. Malu honau ngaahi hoa kae ʻumaʻā e fāmili, mo e tō fatongia ʻoku fai. Ia. Fakatapuaki lelei pē ʻa e sekelitali vahefonua. Mālō. ʻA e tauhi paʻanga kae ʻumaʻā e faifekau fakamahaki, mālō ʻoku malu pē ʻAti. Mālō. Faifekau ni mau kae ʻumaʻā e faifekau ʻevangeliō, siʻi kau faifekau ʻo e vahefonua. Ia. Mālō e foaki mo e tāpuaki fakamonū mo fua e ngaahi kaveinga fatongia pea mo e lakanga. Mālō. Fakafetaʻi mo fakamālō atu, mālō ʻoku malu siʻi ngaahi fale kau sētuata fakakonifēlesi. Ia. Tāpuaki fakamonūʻia, nau muiaki ʻoku fai he ngāue siʻonau ngaahi fāmili. Ia. Mo e tāpuaki lelei pē kau fineʻeiki, Lesieli kae ʻumaʻā e fetafukiaʻaki ʻoku fai he mahanga mamahi. Mālō. Mālō ʻoku fakatapuaki lelei pē ʻa Sulieti kae ʻumaʻā Mele. Mālō. Ia. Fanga makopuna. Mālō pē ʻa ʻEta, kae ʻumaʻā Fangufangu mo e toenga siʻi kau fineʻeiki honau kotoa. Ko ia. Fakalavelave Tokaimaʻananga ʻoku ʻikai mole hanau tokotaha. Mālō. ʻOfa ʻa e ʻEiki mau fiefia he tumutumu ʻo e taʻu. Ko ia. Hake fononga, mālō hoʻo kau mai. Fiefia ke fakamālō atu ki he ʻAfiona. Ko ia. Mālō pē siʻi kau mātuʻa tautuʻafanga, mālō e ʻofa ʻa e ʻOtua, mālō ʻoku malu ai siʻi kau faifekau ʻi he ngaahi kolo. Mālō. Mālō ʻoku malu siʻi kau sētuata fakakolo mo honau ngaahi fāmili fatongia pea mo e lakanga. Ia. Mālō kaungā ngāue ʻa tangata, kaungā ngāue ʻa fafine, kau leʻo molumalu ʻo Saione. Mālō. ʻA e kau hiva, talavou mo e finemui. Sola mo e vūlangi kinautolu ʻoku nau ʻahia e houa mau kau fakataha. Ia. ʻA pea nau tapu ke fakamonūʻia. ʻOku mau fakafetaʻi, mālō, mālō pē kinautolu ʻoku nau kei nofo taka pē. Ia. Mālō, mālō pē kinautolu ʻi vahefonua, mālō, mālō pē ngāue. Fakamohe mei ʻulu pea mo ia ʻoku mau ʻi ai he lolotonga. Ia. Mau patala ko e tau, hakalan ko e tau. Kuo fai meʻa fakaofo ʻa e ʻOtua. Ia. Fiefia ho kakai ke fakafetaʻi mo fakamālō atu. Ori. Mālō pē ʻi Kokotu mo e kakai ʻi Wellington, Fina mo kinautolu ki Saute, mālō, mālō e Tonga fua pē. Ia. Mālō fakatapuaki lelei, Kōvana Seniale, Taimi Palēmia, kae ʻumaʻā houʻeiki minisitā ʻo e fonua. Mālō. Fakamolemole ʻa Feitaulalo, fakakīkī tau mai maama. Ia. Mau fakafetaʻi ʻo e koloa ʻa Tonga, kei fakalako e fiolelei ʻa ʻEna ʻAfifio. Mālō. Ko e palani ʻa e ʻAfiona. ʻO mau tui kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, houʻeiki fale ʻalo kae ʻumaʻā siʻonau fale. Ia. Ke ke ʻOtua mo Tonga ko ia pē homau tofiʻa. Mālō. Mālō ʻaupito ʻoku laumālie pē Tama Pilinisi Tuʻi Pelehake. Ia. Kae ʻumaʻā houʻeiki nōpele ʻo e fonua. Mālō ʻoku fakatapuaki lelei pē Tama Palēmia, houʻeiki minisitā, Kalauni pea mo e houʻeiki ngāue homau puleʻanga masiva. Mālō. Mālō ʻaupito ʻoku laumālie ko e taki lotu, laumālie tangataʻeiki palesiteni, tuʻutuʻu lotu kātoanga. Mālō. ʻOku ne fatongia heʻikai siva mo ʻamanaki he ko e tuʻutuʻuni pē ke fili. Ia. ʻI hono ʻomai mo e mālohi ʻa e angi mo e tuʻutuʻuni, mālō, mālō pē ʻa e fineʻeiki kae ʻumaʻā e fale fakamonūʻia. Mālō. Laumālie pē ʻa e sekelitali lahi kae ʻumaʻā ko e pule ʻo Tonga ʻEiki. Mālō. Mālō fakatapuaki lelei pē ʻa e talēkita pule. Ia. ʻOku ʻi ai e ngaahi fatongia, kuo toki holoaki ngāue atu, mo e fakaʻamu mo e loto tuku atu ki he ʻAfiona. Mālō. Kau e vanga laumālie, māʻoniʻoni. Ko ia. Mālō e kau puleʻanga he vahefonua. Mālō, mālō kinautolu ki Tonga na kae ʻumaʻā kinautolu ki ʻotu muli na. Mālō. ʻEnau ngaahi lelei kotoa pē mo e tokoni, mau lave ai he ʻikai ngalo ha manatu. Ko ia. ʻIlo kimoutolu ko e fānau ʻi hoʻomou feʻofaʻaki, ʻi hoʻomou fekāingaki. Mālō. ʻI hoʻomou fai ki he ngaahi fekau. ʻI he ngataʻanga ʻo māmani, teu ʻiate kimoutolu. Ivi mo e mālohi kotoa pē he tuʻuaki atu e kosipeli ʻo e ongoongolelei. Ko ia. ʻAho ni pea mo hono fakamanatu ʻoku mau lupa ki he ʻAfiona. Ko ha meʻa kuo puli he ʻao ʻo e Tokaimaʻananga. Ko ia. Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai ki he ngāue, folofola mai hoʻo folofola. Fakataukateha tautolu ʻo tala ʻi he mālō mo e fiemālie ko Sīsū ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Te u lau ʻa e lēsoni mei he tohi ʻa e palōfita ko Sioeli. Ko e ʻuluaki ʻo e vahe. Ko e pito vahe ko eni te u lau pē mei he ʻuluaki ʻo e veesi ki hono ono. Sioeli, ʻuluaki ʻo e vahe. Ko e ʻuluaki ki hono ono ʻa ia ʻoku pehē ʻe he folofola. Naʻe hoko e folofola ʻa Sihova kia Sioeli ko e foha ʻo Petueli. Fanongo ki he meʻa ni kimoutolu kau mātuʻa. Tokanga homou telinga ʻa e kakai ʻo e fonua. Ko e ʻi ai ha meʻa pehē ni ʻi hoʻomou ngaahi ʻaho, pe ʻi he ngaahi ʻaho ʻo hoʻomou ngaahi tamai? Tala ia ki hoʻomou fānau, ke tala ki heʻenau fānau, mo e fānau ʻanautolu ki he toʻutangata ʻe taha. Ko ia naʻe tupu ʻe he heʻe, kuo kai ia ʻe he heʻe maumau. Ko ia naʻe tupu ʻe he heʻe maumau, kuo kai ia ʻe he ʻunufe fulufulu. Ko ia naʻe tupu ʻe he ʻunufe fulufulu, kuo kai ia ʻe he ʻunufe. ʻA e kau konā, moʻua pea tangi, pea tangi fakalōloa kimoutolu, ʻa e kau inu uaine, koeʻuhi ko e uaine foʻou, he kuo motuhi ia mei homou ngutu, kuo ʻalu hake ha puleʻanga ki hoku fonua. ʻOku mālohi pea taʻefakalaua. Ko hono nifo ko e nifo ʻo e laione, ko hono kouvahe ko e kouvahe ʻo e laione lahi. Ko e ngataʻanga ia ʻa e ʻuluaki ʻo e lēsoni. Kolinitō vahe 2, ka te u lau pē mei he 32 ki he 39. Toe Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo, ko e 2 vahe, 32 ki hono 39, ʻa ia ʻoku pehē ʻe he folofola. Pea ko e Sīsū ni kuo fokotuʻu ʻe he ʻOtua, ko e kau fakamoʻoni ki ai kimautolu kotoa pē. Ko ia ʻi hono hākeakiʻi ʻe heʻene matuʻomatau ʻo e ʻOtua, ke te maʻu ia mei he Tamai ʻa e kalaoka ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Kuo ne huaʻi hifo eni, ʻa ia kuo mou mamata mo fanongo ki ai ni. He naʻe ʻikai haʻu hake ʻa Tēvita ki he langi, ka naʻe pehē mai ʻe ia, naʻe pehē ʻe Sihova ki heʻeku ʻEiki, nofo koe ki hoku nima toʻomataʻu, kae ʻoua ke u ngaohi ho ngaahi fili ko e tuʻunga vaʻe. Ko ia, ʻi loto he fale kotoa pē ʻo ʻIsileli kuo fakanofo ʻe he ʻOtua ʻa Sīsū ko ia, ʻa ia kuo mou tutuki ki he ʻakau ko e ʻEiki mo e Kalaisi. Pea ʻi heʻenau fanongo eni, naʻe mahuhuhuhu honau loto. Pea naʻa nau pehē kia Pita mo hono toenga ʻo e kau ʻaposetolo, ʻA e kau tangata mo e kāinga, ko e ʻā te mau fai? Pea toki pehē ʻe Pita kiate kinautolu, Fakatomala, papitaiso he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ke fakamolemole ai ʻa e angahala, te mou maʻu ʻa e foaki ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. He ko e talaʻofa eni kiate kimoutolu mo hoʻomou fānau, pea mo kinautolu kotoa pē ʻoku mamaʻo, ʻa ia kotoa pē ʻe ui ʻe he ʻEiki ko hotau ʻOtua. Ko e ngataʻanga ia ʻa e ua lēsoni ko e tolu, ʻi ko e pati, ʻi he kamata ʻa e pati. Papitaiso. ʻE kāinga, mou fanongo ki he folofola ʻa e ʻEiki, ʻa ia ʻoku tohi ʻe Maʻake ʻi he 14 ʻo e vahe, kamata ʻi he 13 ʻo e konga ʻo aʻu ki hono 16. Pea naʻa nau ʻomi e tamaiki kiate ia, koeʻuhi naʻe ala kiate kinautolu, lolomi ʻe he kau ākonga kinautolu, ʻomi kinautolu. Ka ʻi he ʻafio ki ai ʻa Sīsū, ʻa e tuputāmaki lahi ia ʻo ne pehē kiate kinautolu, Tuku ke haʻu kiate au ʻa e tamaiki iiki, Pea ʻoua naʻa taʻofi kinautolu, he ko e kakai pehē puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e moʻoni ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ko ia ʻikai te ne maʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻo hangē ko ha tamasiʻi siʻi, ʻe ʻikai ke hū ia ki ai. Pea fua hake ʻe ia ʻa kinautolu hono nima, hilifaki hono nima kiate kinautolu, ke tāpuakiʻi ʻa kinautolu. Pea ʻoku toe folofola mai ʻa Sīsū ʻi hono 28 ʻo Mātiu, pea mo hono 18 ʻo e konga, ʻo aʻu ki hono 25. Pea haʻu ʻa Sīsū, lea kiate kinautolu ʻo pehē, Kuo tuku kiate au e mālohi kotoa pē ʻi he langi pea mo māmani. Ko ia, ʻalu ʻa kimoutolu ʻo fakalotuʻi e ngaahi puleʻanga kotoa pē, ʻo papitaiso ʻa kinautolu ʻi he huafa ʻo e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e huafa ʻo e ʻOtua ko e ʻAlo, pea mo e huafa ʻo e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Akonaki atu kiate kinautolu ke nau tokanga ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻa ia kuo u fekau kiate kimoutolu. Pea vakai, ʻoku ou ʻiate kimoutolu maʻu ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻĒmeni. Ko e moʻoni, ʻoku ou papitaiso kimoutolu ʻaki ʻa e vai ki he fakatomala, ka ko ia ʻoku muimui ʻiate au, lahi ia ʻiate au, kae ʻikai taau mo au ke u toʻo hono kapuaʻe. Pea ʻe papitaiso ʻe ia ʻa kimoutolu ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni pea mo e afi. Pea te u fakamaʻu ʻeku fuakava kiate kimoutolu, ʻio, pea mo ho hako ʻe tupu ʻiate koe ʻamui, ʻi heʻenau ngaahi toʻutangata, ko e fuakava taʻengata, ke u ʻiate koe ko e ʻOtua, pea ki ho hako kimui ʻiate koe. Pea te u huaʻi hoku Laumālie ki ho hako, mo ʻeku tāpuaki ki hoʻo fānau. ʻIlisiate, ko e foki Nāsaleti, heʻene kelesi tafakaukai. ʻO papitaiso koe ʻi he huafa ʻo e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e huafa ʻo e ʻOtua ko e ʻAlo, pea mo e huafa ʻo e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko ia. Tamai pea mo e Faʻē, tapu ngaahi tofuafa. ʻEiki ʻaloʻofa hoʻo ʻAfio, ʻa e hau ake fononga tauhi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua Tangata. ʻApata mai ē, pea fakakakato mai siʻemau ngāue vaivai. ʻOku mau kole ngaahi meʻa ni ʻo tuʻunga pē ʻia Kalaisi, ko e Taukapo fakalaloa ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻofa mātuʻaki fai manavaʻofa, ke ʻafio tuʻumālie ʻEiki, he fānau kuo foaki, ʻa e ʻumaʻā ʻa e ongo mātuʻa ni, mautolu ni, mautolu lahi, ʻEiki ka fai tō tangata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻE nau fakahā ʻe he kau ākonga, ko e feituʻulaʻā pē ʻo e talaʻofa. Ko e 97, mita 0019. ʻE nau fakahā ʻe he kau ākonga, ko e feituʻulaʻā pē ʻo e talaʻofa. He ko e palōfita naʻa ne fakahā, ka hoko ʻa e kuonga pea ʻe huaʻi ia. siasi ke fai ai ha poupou. ʻUa he Sioeli vahe 2, veesi 11. ʻA ia ʻoku pehē he folofola: ʻE tetetete ʻa e fonua ʻi honau ʻao. ʻE ngalulu ʻa e langi. ʻE poʻuli ʻa e laʻā mo e māhina. ʻE taʻofi ʻenau ulo ʻe he ngaahi fetuʻu. Pea ʻe fakaongo hono leʻo ʻe Sihova ki he kau tau. He ʻoku lahi ʻa e fakatā ʻo ʻene kau tau. Pea naʻe mālohi ia ke fai ʻene folofola. Koeʻuhi ko e ʻaho ʻo Sihova ʻoku lahi mo fakamanavahē. Ko hai ʻe faʻa tuʻu ai? Ko e veesi ia ke fai ai ha poupou. Pea poupou ki he tohi Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo, vahe 2 veesi 18. Pea ʻi he ngaahi ʻaho ko ia, te u huaʻi hoku Laumālie Māʻoniʻoni ki heʻene kau tamaioʻeiki. Ko e ongo veesi ia ʻe ua ʻoku na fepōpoa ki he ʻaho mahuʻinga ko eni. Ko ia, te u hanga ʻo toʻo ʻa e foʻi ʻuhinga kakano ʻo e veesi 10 mo e 11. Ko e ʻaho lahi mo fakamanavahē ʻo Sihova, ko hai ʻe tuʻu ai? Pea ʻi he ngaahi ʻaho ko ia, te u hanga ʻo huaʻi hoku Laumālie ki he kau tamaioʻeiki, ʻi he ngaahi ʻaho fē, ʻa ia ʻoku lea ki ai ʻa Sioeli. Ko e ʻaho fakamanavahē ʻo Sihova. Ko e ʻaho fakamanavahē ʻo Sihova, pehē ʻe he palōfita, ko hai ʻe faʻa tuʻu ai? Hoko hono taimi he ʻaho ni. Fakamanatu, pehē pē, ko e ʻaho ni. Naʻe lea ki ai ʻa e palōfita ke hoko pē, hūfanga he fakatapu. Mālō e ʻOtua. Koeʻuhi ko e folofola. Ko e māʻoniʻoni. Ka ʻoku ne fai manavaʻofa, ʻo ʻaloʻofa maʻataʻatā pē. Fano he fai meesi mo e kelesi. Ko e tuʻungaʻanga ia ʻo e ʻamanaki ʻa e fakatomala ʻa e tangata. Ko e tomuʻa fai meesi pē ʻaʻana. Ka ko au, mo houʻeiki kae ʻumaʻā ha matāpule, pehē ki he tangataʻeiki palesiteni mālōlō, pea mo Lota, pea mo e kau vāhenga, pea pehē ki he sekelitali, kau ngāue vahefonua, kau setuata, kau fineʻeiki, kau setuata fakakolo mo e siasi kātoa. Mālō ʻaupito ʻa e Ko e faʻahinga laka ko ē ʻe hanga ai ʻo tānaki ʻa Papa. Tongi e foʻi tupe he taimi ni ko e meʻa ʻe tau laka tuku ai. He ko e ʻaho fakamanavahē. ʻA e Sāpate ʻuluaki ʻo e māhina tumutumu ʻo e taʻu. Ko e ʻaho Sihova. Mālō ʻaupito. Pea tatau pē ia pea mo e kāinga ko eni ʻe houʻeiki. Ko e kiʻi 300, fakamālō atu ʻaupito ki he kau ngāue fakakonisēnisi. Hoʻomou taʻofi tuʻu ke liʻaki ʻa e toenga ʻo e siasi ʻi he poupou ngaahi meʻaʻofa. Kuo tau lava. Ko e taha e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pehē ʻe Paula, ʻoku nau sivisivi toho, ka ʻoku ʻikai ke maʻu ha matatoho. Ko e potu tohi ki moto. Ko e potu tohi ki moto. He tohi ia he loto ke ʻasi he Laumālie pea ʻalu ki he moʻui kakato. Pea ʻosi mai vai ni he ʻOtua. Lau nei ki moto. ʻIkai ke mou lau ha meʻa ʻe taha. Ko ʻetau moʻui tau sio pē ki he ʻOtua. Ko e taha eni he malanga mahino ʻaupito. ʻO pehē pē vaʻe haka ia ʻo e ʻaho ni. Ko ʻene pehē mai pē ko e Penitekosi. Pea kuo hokosia ʻa e ʻaho ʻo e Penitekosi, tohi Ngāue vahe 2 pē ia. ʻOsi tuʻu ʻi hangatonu pē ia. ʻA e ʻaho hono fuʻu matangi. Pea fengāueʻaki ʻa e pou ʻo e ʻunivēsi, kae tō mai ʻa e maama ʻo e ʻelelo malangalanga. ʻOsi, fanongo kitautolu. ʻAi mo haʻu, ke veesi fuoloa. Ko ia, ko e kilikili e tohi. Laumālie, Laumālie. ʻE ko e Laumālie ʻoku ne hanga ʻo foaki e meʻaʻofa ko ē ke talēniti ʻaki e tangata. Pea ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai ha tangata, ha tangata ʻe tatau. ʻAho eni e Laumālie. Ka ʻoku ʻi ai ʻetau malaʻe ʻoku tau nofo ai ko Sioeli. Taha Sioeli. Ka mou sio ai, pe ko hoʻomou kui mo e tamai, pe ko hoʻomou kau tala ki he tau hoko mai. Ke tala ki heʻenau fānau. Meʻa ko eni. ʻOsi pea ne fokotuʻu mai ai ʻa e heʻe maumau, ʻa e ʻunufe fulufulu, mo e ʻunufe. Ko e foʻi meʻa ia. Ko e taimi ni ʻoku fakakaukau au ki he Covid, Delta, Omicron, like flu. Ko e fakasipisipinga ʻa Sētane ʻoku fai. Tau pehē he lotu, tau ʻilo. Ko e ʻaho fakamaau ʻa Sihova, naʻe ʻi ai Sīsū. ʻIkai ke toe lava ai ha meʻa. Ko e meʻa tau heni. Ko e talanoa ko ē ki he heʻe, pea ʻi ai e tokolahi. Ko e palōfita ʻoku ne ʻilo e meʻa naʻe fai ʻi ʻIsipite. Mai hoku. Ia ʻa Mōsese. Mai hoku kai. Tala pē. ʻE tuku mai he ʻe. Ia ʻoku ʻilo leva e talanoa ʻEkisoto vahe 10. Ko ʻenau mapeʻe hake pē ko ē ʻo puli e laʻā, māhina mo e fetuʻu. ʻEnau tō hifo ʻo kapu e fonua. Tala ki heʻene kau Fālei. Hello. Kau fakakaukau ke mahino ko e siana ʻo e ʻOtua. Ka ko e sio ko eni ʻa Sioeli, ʻoku hoko ia kiate kitautolu. ʻOku hoko ia ki ʻIsileli. ʻOku hoko ia ki hono kakai fili. Ko e hā e ʻuhinga? Ko e meʻa ko ē naʻe toe he kai ʻe he heʻe. Ngaahi ʻa e heʻe maumau. Pea ko e hiva naʻa kai taina ki he kai, kai, kai. ʻAi mo tō lai, kapau ʻe kapau ai. He kuo puta ai e fanongo ʻe pehē. Ka ko ia. Ngalo ʻe tau. Tau taimi. Naʻe pau ia. Ko e hako mai ko e tau tolu. Talaange ʻe Sue, ko e meʻa fakamanavahē eni, ko e meʻa ke tau fai. He ko e meʻa ko ē ʻoku toe ko ē mo e ngāue, fakakaʻanga ko ē ʻoku haʻu ʻa e maumau. Pasi. Toe haʻu, muimui mai ko ē ʻa e ʻunu fefufū. ʻA ia ko e kalasi ko ē ʻoku hangē ko ha laione, ʻoku nau punga ki he moʻunga, ki he moʻunga, ko e kalasi ko ē ʻoku ʻi ivi māmālohi ʻoku hake ki ai, ʻoku nau tongi, ʻoku nau feinga pē, ʻoku nau nounou. Ka ko e ʻunu fē, ko e natula, ko e nau totolo, ʻoku nau kelekele, ʻoku nau toe ʻasi meʻa. Fakaʻosi. Ka naʻa mo te konga mā, tau ʻi tolo. Ko e kiʻi lō ia. ʻIkai ke tau pehē ko e mā. Ia ua ʻa e lō. ʻA leva, ʻa e mimio. Nono. Ko tau tau le vai, ko fā ko vate, ko tau e kia. Ko vate ko vate kia ko. Ko ko kai fā ka mo lō hina. Ko kai, te ki lō, le vai ko. Ko ko kai ka pa mo lō. Ko me. It's the poison. Okay. Ko e taimi ʻoku faʻa ʻateke ai hoʻo ngaahi. Ko e meʻa ʻoku ilifia. He ʻoku hū mai e kakai ʻo ʻai mai ke. Ko e pehē ko e kolesitolō ko ē ʻa e ngaahi tala lahi ki puna hō. Ko e kau leka, ko e taha pē ko e, kai ta pē ʻa hela kai kai. Aʻu ʻa ʻIsipite ki he tau mai kai. Tala ʻo Sue, ʻoku hoko pē ko e kau. Hoko pē ko e kau. Ko e tuʻu leva ʻi he vahe 2, veesi 31. Koeʻuhi naʻe kapu ʻe he heʻe ʻo ʻofiʻofi e laʻā, ʻo hono maama mo e māhina, pea mo e ngaahi fetuʻu mei he kakai. Pea naʻe pehē, ko e ʻaho fakamanavahē eni. ʻAlu leva fakakaukau e taimi ni ke vave. Ko e ʻaho fakamanavahē ʻa Sihova, ko e taimi kuo hāʻele ai ʻa Sihova ʻo kau mo hono kakai, hamusi mei ʻIsipite. Hao. Ko e hāʻele mai ʻa Sihova ʻi hono ʻaho fakamanavahē, hamusi mei Pāpilone. Hao. Ko e hāʻele mai ʻa Sīsū ki māmani. Hamusi e ivi ʻo e mate mo Hētesi. Hao mo. ʻA pē. Ko e Covid, Delta, Omicron, ko e kiʻi meʻa noa ia. Ko e meʻa ia ʻi he ka ʻilo ʻa e Covid. ʻE toe tatau. ʻE fai fai ʻo sākalamēniti. ʻE fai meʻa ʻe au. Ko e tokotaha ʻe toki fai fekau. Ko e meʻa ʻe fai. He ko e hā. Ko e ʻuluaki ʻaho ia. Naʻe ʻikai ke fai sākalamēniti. Talu mei he 29. Ko e ʻaho ni. Ko e meʻa. Hangē ha mate loi. ʻI pē ia, ʻi pē ia. Ko e tasa kata mate loi. Ko e situʻa ʻi pē, ko e malanga. Tama se, ʻofa mai ʻo fai ki he ʻOtua. Lahi naʻe lea mai. Ko hono malakia e lau talatala ʻa ʻAlo. ʻA mai ko e lua mosi. Ē? Pehē, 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 siʻoto ʻofa. Soi. ʻA e ʻaho lahi ʻo Sihova. ʻA ia naʻe toʻo ʻe Sioeli mei he vahe 10 ʻo ʻEkisoto siʻi ʻa e. Ka ilifia e kakai ki he fakatomala. Ko e taimi ko ē naʻe ʻalu ai ʻa Mōsese ki he ʻOtua, tala ki he ʻOtua, kātaki ʻo hiki ki lalo, ʻaho ni, ʻe kemu mei he fakakala. Ko e ʻomai ke nau tolo mai ki heni. Nau tolo ai. Ulu koula. Ipu ke o sio ka nau tolo. Nau tolo ke ke nau tolo mo tafoki ko fakaʻotua mai. Ia. Ko e ke tau tete. Tala soi. Sētane. ʻAlu. Hifo ko Mōsese. Ē? Ka ʻosi ʻa e. Siʻi feinga Mōsese ke toe fakatau folofola. Talo mo ia. Pea ʻalu e fale hiki taki ka tuʻu ko e ʻao. Lea. Hai fale tala. Pea ʻio ia. ʻOku ou fai manavaʻofa mai. ʻOku ou ʻaloʻofa mai. ʻOku ou fai meesi. ʻAlu tā kau ʻe 10 ʻa e mata ʻe ua, ʻa e ʻalu mo ʻio. Pea ʻalu ka tai tā kau. Ko e hake ia ʻa Mōsese, mo e fekau ʻe 10 ʻo hifo. Ka ko e hake ʻa Sīsū, ke ke malaki ai ia. Malaki. ʻAi, ʻai, ʻa Mamaelua. ʻA Maifonue. ʻE toki tonu ai hake. Ko e faingataʻa ia heʻetau angahala. ʻEtau leʻomonū. Ngafa ʻai, ʻo tuta. Ngāue. Ko e tui ʻa hoʻomou ngāue, mou tama ko e tui ʻa. Ko e meʻa lava ai. Ko e meʻa ko e leka. Ina te lava. Tala leva ʻe Mōsese, kana tuʻusia. Tala ke au tuʻu. Ka ke ʻafea ʻe. Ko e kuo maʻu hoʻo ʻofa ʻiate au. Ko e kuo maʻu hoʻo ʻofa ʻiate au. Ke hāʻele ai ʻa e ʻAfiona. He ko e meʻa ia ʻoku ʻiloʻi ʻe he ngaahi puleʻanga hīteni ʻoku makehe ʻa ʻIsileli, ko hoʻo ʻafio ʻi honau loto. Ko hoʻo ʻafio ʻi honau lotoloto. ʻI he ngaahi ʻaho ʻamui, ʻa e ʻaho fakamālohi ʻo Sihova, hake ʻa Sīsū tuʻapulelulu. Naʻa tau ʻiloange. Lord, ʻene hake. Naʻa tau talanoa ki he hake nāunau ʻo e ʻOtua ʻi Selusalema, ʻo hāʻele hake ʻi he ngaahi selupe, ʻo ʻafio mai mei he moʻunga ʻŌlive, fakahake ia. Ko ia ia naʻe hāʻele hake ai. Pea ko e hiki ē ʻa e ʻafioʻanga ʻo e ʻaloʻofa, talanoa ki ai ʻa Luke. Ko e ʻafioʻanga ʻo e ʻaloʻofa, hū mālohi atu kiate ia. ʻO tuku taula hoʻo tui mo e falala kiate ia ʻoku moʻui ʻo taʻengata. He kuo fuakava ia hono toʻomataʻu te ne ʻi he tama ʻe faka-Melekisēteki ʻo ʻalu ʻo taʻengata. Mo e kau lava ʻe faka-Melekisēteki. He ko e tuʻi Sālema naʻe ʻikai ke ʻalu tupuʻanga. Hala ke maʻu ʻe he Tohi Tapu. He tradition. ʻO kau ki he tuʻi ko. Tupu mei hai, mei hai, ka ui mei hai. Ko ia ai, ʻoku māʻolunga hake ʻa e taulaʻeiki faka-Melekisēteki ʻi he taulaʻeiki faka-ʻĒlone pea mo Līvai. Ko Sīsū tokotaha pē, ʻoku ʻi Talaange, nofo ko ho toʻomataʻu ka ngaohi ho ngaahi fili ko e tuʻunga vaʻe. Pea hifo ʻa e talaʻofa ʻe hū mai ki taʻengata. Ko e kātoanga fisifisimuʻa ʻa e kau Siu ʻa e Pāsova. Ko ʻenau kātoanga ʻe fai. Lamb Passover. Naʻe fai ia ʻi he pō ko ē ka nau mavahe ʻo tau. Ko e kātoanga lahi hono ua, ʻa e kātoanga ʻo e Penitekosi. Ko e foʻi kātoanga ia ʻo e utu taʻu kātoa. Ko e kātoanga hono tolu, ʻa e kātoanga ʻo e Tāpanekale, ko e fale ʻoku Ko e hū ia ki he hēvani ʻo e moʻui taʻengata. Ko e malumalu ia ʻo e Tāpanekale, he hū atu e fakatonuhia. Kau tolu, pau ke hā e taʻengata. Ka ko hono ua, Penitekosi. Ko ʻenau tau pē ʻi Sainai, mo hoko e 50, pea foaki leva e lao. ʻOku kamata hono lau, ko e ʻaho pē ko ē ʻuluaki ʻo e Lama Pāsova. Ko ʻena kehekehe. ʻAho hono ua, lau ai ʻa e kātoanga, teu e kātoanga Penitekosi. He ko e uike ia ʻe fitu, 57, fitu ʻa e fitu 49, ko e foʻi ʻaho kuo ʻosi. ʻUluaki hake ʻo 50. Pea pehē ʻe tau tuʻu maʻu kātoanga Penitekosi. ʻAho, hanga ʻe he kau ʻaposetolo tukutuku mai. Tuku mai ʻe he ʻaposetolo ʻia Paula, talaange ʻe Pita, ko e meʻa eni naʻe lea ki ai ʻa Sioeli. Ko e ʻaho fakamanavahē ʻo Sihova. Te ne tuʻusi hono taʻu. ʻO, hua! Hua e lea meʻa te u toe. Ko e meʻa pehē ʻe Sioeli. Ko hotau ʻOtua mo kelesi. Ko e fakapapau ko ē ʻoku fai ko ē he ʻalu ki ai. Ko e hā, ke mo pula. Mōsese, ʻa e faʻo e kau Hipalū. ʻOku ʻi ai ʻa e tapaka toka. ʻO ia ka tapaka toka ē. Hoʻo ʻalu kau faingataʻaʻia. Ko e tau kalo pē, te u ʻalu atu haʻu ki he ka, te u ʻalu atu haʻu ki he maʻu ʻa e meʻa ko ē. Te u ʻalu atu, ko e meʻa ʻai ke ke haʻu ʻo sai. He ko e ʻaho ʻo Sihova, ko e ʻaho ʻo Sihova. He leva ko e ngaahi potu tohi mo. He ko e tohi ko ē, tohi ʻa e peni, ʻo tohi he mata, mata lapalapa, hala ka taha ni ʻo. Ka mou lea ki ai ʻa Selemaia, tohi ʻaki e toto, ʻi homou loto ʻasi homou laumālie. Lea ki ai ʻa ʻIsikeli, te u toʻo ʻa e loto maka, te u ʻai ha loto kakano ia. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ki he loto kakano. It's full of gentleness and full of passion. Toʻo ʻa e loto maka. Pea sai, naʻe fakaʻamu hono laumālie ʻi Selusalema, ko eni, te u ʻai ʻaki koe, mo au, ʻe huaʻi ia, ke tau tangata mo tau tau ke, fānau tau masiva. Ia Pita, ko e ʻaposetolo fakakakato. Meʻa mai na tala, he malu. Haʻu talaʻofa ʻa e Tamai. Talaʻofa ʻa e Tamai, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ne fakatupu meʻa foʻou, ʻoku ne fakafoʻou ʻetau moʻui, ʻoku ne fakatupu meʻa. Mo e hā fua ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ka ʻoku ʻikai tatau ʻene foaki mo ha toe foaki ha taha maʻu. Ko ia, ko e ʻaho lahi fakamanavahē ʻo Sihova, ʻikai ke toe taʻofi meʻa. Fua meʻa kotoa pē. Ko hai ʻoku tuku ai? Ko e tokotaha ʻoku tuku ai. Ko e taha fakatomala. Tui. Te ne maʻu fakamolemole ʻa e ʻAlo. Pea te ne kai mei he fakamolemole. Ko e moʻui taʻengata. ʻA ia ʻoku sio ko ē ʻIsikeli, Selemaia, ʻIlaisiā, ʻaho lahi ʻo māmani, ʻe hoko mai ia, ʻo te foki loto ʻo mātuʻa ki he fānau, ʻa e fānau ki he mātuʻa. Pea ko e ʻaho ni, ko e ʻaho lahi leva. Tuʻusi hono taʻu, ke ʻinasi ʻa māmani kotoa pē. ʻIo. ʻAlu ʻo kahaso. Ko e, 98 ko e tokofua. Laumālie ʻo e ʻAlo ne huaʻi hifo. Nofo ʻi hotau loto. Poto. Ko e 98 ko e tokofua. Laumālie ʻo e ʻAlo naʻe huaʻi hifo. Nofo ʻi hotau loto. ʻOle mapoto. Mālō. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Okay. ʻI loto. Loto e Sāpate ʻuluaki.